Kunabantu abaningi abaqhamuka kwezinye indawo ababambeke e-Eastern Cape ngenxa ye-lockdown. Iningi labo lifike khona ingakaqiniswa imithetho ye-lockdown. Izizalwane zosapho lakwaSokopo sezichithe iveki ezinhlanu ephondweni. Phofu banyanzelekile kuba kuvaliwe. Abanye basuke eKapa naseGauteng bezongcwaba usibhali wabo. Ngokubolishumi bavalelekile kule ndlu inamagumbi amathathu okulala. Sishiya abantwana abangamantombazane ezindlini bahlala bodwa kule rape ingaka. Xa kunomuntu omdala endlini kunesithunzi akuzawubona ngathi ba ukho ixesha elide kangaka abantwana bangenelwa na into nje umntana ongasebenziyo oyintombazane nabantwana. I think into yokuba abantu abayi6 abasuka eKapa naseGauteng bazohlala ekhona i-extraordinary lo meko. Besicela noko uhulumende akwazi noko nathi asiqaphele kule meko sikuyo. Uhulumende wephondo uthi akanokwenza ngakumbi. Umuntu osephondweni akazukwazi ukuphuma aye kwelinye iphondo. Nomuntu osuka ngaphandle akazukwazi ukungena ephondweni. Ngaphandleni kwabantu abamongameli bethe bazavunyelwa abazise imizimba, abanye abazise izinto ezifana nokutya nezinto zamayeza nezixhobo zokunyanga abantu ngelixesha lecorona. Le meko imbi kubo. Asikho against kwayo yonke lento eyenzekayo. Nathi sikuyo siyayoyika nathi, but ke uba benosivulela noba zinsuku zimbini qha ukuba simuve kwezindawo sikuzo. Zingapha kwamakhulu asixhenxe izithuthi ebezizama ukungena ephondweni okanye ziphuma ephondweni ezijikiweyo. Abantu abangama-13,000 babanjelwe ukophula imiqathango ye-lockdown. Abayi-220 kubo bazovela kwiinkundla zamatyala ngethuba abanye bezohlawuliswa umdliwo. Ndinguyangafuna nweendaba ze-SABC kwiphondo leMpuma Koloni.